Jabulo letakususa ebukhoneni bukaNkulunkulu lenjabulo loyita nendlala. Angiphinze bathandeka. Yonke injabulo letakususa from the presence angisho sokhuluma ngasesontweni. Ukhuluma from the presence of God. Le jabulo lo in Jesus my name. Ita letinkinga letingqinanga in the name of Jesus. Angiphinze ngifuna uve kahle lo. Yonke injabulo letakususa from the presence. Injabulo letakwenza ukuthi ukhohle ukuthi uNkulunkulu ukhona. Le jabulo lo in Jesus ebita letinkinga very soon tawuba senkingeni. Yonke injabulo inovakathi uyajabula ujabula kana ukho in the presence ngizakhuluma ngasesontweni bathandeka in Jesus name. Praise the Lord. Esontweni akusiko in the presence of God but in the presence of God ngolaka ule will yaNkulunkulu la kulentando lokwenza lokulathi uNkulunkulu kwende in the name of Jesus. Lapho ke egameni lika Jesu ulakhoneni baNkulunkulu. Glory to God. God bless you in Jesus name. Let's get iBhayibheli lendvodzana leyathi tisebenti taba betidla tizimande tibekele kodwa mina lana levele lekhahlane ngiyanapa. Hayi bamba nako.